السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعدنا على سنين بعد سنين وأعوام بعد أعوام زائدين لا منتقصين، راضين غير ساخطين، مجتمعين لا متفرقين، مقبولين لا مطرودين، وعلى طاعتك أعنا يا أرحم الراحمين. أما بعد. حضرة المحترمين، ساداتنا العلويين، para habaib yang saya muliakan, saya takdimi khadimul majlis, Al-Habib Syauqi bin Alwi bin Hasan Al-Habsyi, Al-Habib Abu Bakar Al-Hamid, Al-Habib Ja'far Shadiq Al-Hamid, Al-Habib Ahmad Al-Kaf, Al-Habib Muhsin Ba'ali, Munsyid nasional, internasional. Para asatid, al-ustad, Bapak Ketum kita, Al-Ustad Haji Abdul Rasyid, yang mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Ketum nèka. Ora afal. Majâ ghenneng parkiran, ra? Paling ora afal. Ustad Sulaiman, pengurus, semua pengurus jajaran, pengurus Majelis Dzikir Sholawat Subuh, Ustad Haji Maskur, Ustad Nurul Huda, Ustad Same, Ustad Same bi' kaulâ sarongnga padâ. Nèka jamaah Drakona, nèka anyar, ya. Drakona nèka, dâ' padâ sarong. Bâdâ cap, Tad? Sobung. Salam Muhammad. Bapak Haji Mat, Pak Haji Mat, dengan yang suaranya yang menggelegar. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan. Amin. Mudah-mudahan diberikan istiqomah, Haji Mat nèka. Polana abit ta' ngenalèn. Hah? Para hadirin jamaah sholawat subuh, ca-kanca, tan-tarètan, jamaah sholawat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahibul bait, Bapak Budiono. Bapak Budiono yang mudah-mudahan apa yang diniatkan, hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sudah jam 6 pas nèka. Cokop nèka, pon. Alhamdulillah. Puji sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ètakdir kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu diberikan keistiqomahan untuk menghadiri sholawat subuh ini. Mudah-mudahan dengan hadirnya kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dalam majlis ini, dalam bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini adalah tanda baik kita menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èpamaso' dalam sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal. Dalam momentum Al-Isra wal Mi'raj nèka, para rabu, para tarètan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èngghi ka'dinto diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah suatu karunia terbesar, mukjizat yang besar yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa alaihissalam, nèka, Nabi Musa meminta kepada Allah. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka ta' mènta dâ' ka Allah. Akan tetapi Rasulullah diminta. Maka nèka bâdâ, ada dua perbedaan nèka, para rabu, para tarètan. Nabi Musa thalib. Thalib nèka meminta. "Ya Rasul, ya Allah, torè napa, ya Allah, kaulâ terro tapangghi kalabân ajunan." Padâ nga' pamèlèyan caleg-caleg mangkèn nèka. Ah, nèka. Torèna ghulâ entar ka compo'na empèyan. Kèng coblossaghi ghulâ. Ah, nèka. Nèka. Salam Muhammad. Ah. Nabi Musa nèka meminta kepada Allah, ngemmès dâ' ka Allah. Terro tapangghiyâ kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ta' tapangghi secara langsung kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghun èpakalowar cahayana Allah, Nabi Musa pingsan. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk manusia yang satu-satunya manusia yang berjumpa dengan Allah, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto ruhan wa jasadan. Ruh dan jasadnya Rasulullah bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah ta' mènta, para rabu, para tarètan, ta' mènta. Akan tapi èpènta kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhiyâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè setiap hari hadir majelis sholawat subuh kadhi ka'dinto, empèyan nèka ta' osa mènta dâ' ka Rasulullah. Empèyan ta' osa mènta dâ' ka Habib Syauqi. Empèyan mènta syafaat, ta' osa mènta, insyaallah pastè èsarè kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pastè èsarè, pastè ètolong kalabân Habib empèyan. Ta' kèra, ta' kèra. Wah, nèka sholawat subuh, nèka masyaallah hadir terros. Nah, nèka makè la seminggu sekalian kor la hadir sholawat subuh, insyaallah. Karena èngghi kan. Coma pas hadir bân arè ghulâ bân minggu hadir. Salam Ahmad. Iyâ. Oh, ngoca', Bang. Ustad ngoca' bân arè, tapè abâ'na bân minggu sè dâteng. Iyâ. Salam Ahmad. Ya, mudah-mudahan ngèrèng du'aaghi ghulâ, mudah-mudahan parèngè istiqomah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, maka ada suatu perbedaan, para rabu, para tarètan, talib wal matlub. Rasulullah diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika seseorang itu diminta, padâna nga' Alfi napa pon, Alfi, contona Alfi nèka. Alfi nèka èpènta bi' mattowana. Wah, mon èpènta nèka saè. Mon amènta'a kadhâng nèka, kadhâng ghi' ètolak, kadhâng ghi' ètarèma. Tapè mon èpènta nèka insyaallah sudah pasti diterima. Mudah-mudahan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karaddhu dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga apa yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah suatu amanah yang besar. Ketika selesainya pulangnya daripada Isra wal Mi'raj adalah perintah ibadah salat. Maka dari ka'dinto nèka amanah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad untuk umatnya, èngghi ka'dinto ibadah salat lima waktu. Maka dari ka'dinto kaulâ sareng ajunan sadhâjâ torè jâgâ salat kaulâ sareng. Ta' bisa salat berjamaah, salat kadhibi' ta' napa. Sè penting jâgâ salatta. Nah, nèka. Kadhâng mangkèn nèka sè palèng berrâ' è akhir zaman nèka, para rabu, para tarètan, adalah salat. Mon ghun urusan powasa, wah, bânnya' orèng sè kellar pasa. Bânnya'. Urusan sedekah, wah, malah lebbi urusan sedekah nèka, para rabu, tarètan. Kan ghi. Urusan umroh, wah, umroh sampèyan bân minggu. Nèka, karaksan nèka bân minggu bâdâ sè berangkat umroh. Ghâmpang urusan umroh. Tapi ketika urusan salat, nèka banyak orang yang mengentengkan dalam ibadah salat. Nah, maka dari ka'dinto, napa amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ngèrèng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ jâgâ salatta. Mudah-mudahan ketika salat kita sudah baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah kita ditempatkan di tempat yang istimewa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sudah melewati 6 menit. Tako' bâdâ sè anu. Sabung Bib Hamzah. Salam Muhammad. Terakhir, nèka. Disebutkan di dalam kitab Sulamut Taufik. Nèka, di dalam kitab Sulamut Taufik, "Yajibu 'alal wali as-sabi as-sabiyah al-mumayyizin ay ya'muruhuma bis-shalah wa yu'allimuhuma ahkamahuma ba'da sab'i sinin wa yadribuhuma 'ala tarkiha ba'da 10 sinin ka shaumin ataqahu." Di dalam kitab Sulamut Taufik, Sulamut Taufik nèka dari Hadramut, karangan dari Hadramut, Juga Safinah, Safinatun Najah. Nah, rata-rata nèka pengarang kitab fikih nèka ada dari Yaman, ada dari Mesir, ada dari Syria nèka. Ada juga Indonesia, bâdâ sè ngarang. Bâdâ sè ngarang juga. Salah Muhammad. Pak Subardi. Pak Subardi, ketua tim serbu. Salah Muhammad. Kapan cek lokasi lagi, Pak Subardi? Duh, abit Pak Subardi. Tidak merasakan. Salah Muhammad. Oh. Jhâ' Pak Ji Suwono nèka sè nerrangaghi kitab Sulamut Taufik padâ Pak Subardi. Di dalam kitab Sulamut Taufik, yajibu 'alal wali, wajib bagi orang tua. Di dalam Al-Qur'an sudah disebutkan, "Wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha." Di dalam Al-Qur'an nèka, "Wa'mur ahlaka bis shalah." Perintahkanlah keluargamu, istrimu, anakmu, bis shalah. Wastabir 'alaiha, dan bersabarlah. Maksudnya bersabar, sabar untuk melaksanakan sholat, sabar ka binèna berarti. Sallallahu alaihi wasallam. Oh, bahaya. Yajibu 'alal wali as-sabiyah, as-sabi was-sabiyah al-mumayyizin. Wajib bagi seorang orang tua, 'ala as-sabi, as-sabi was-sabiyah al-mumayyizin. Orang tua untuk memerintahkan anaknya bis shalah wa yu'allimuha, wa yu'allimuhuma ahkamahuma ba'da sab'i sinin. Wajib memerintahkan anaknya untuk melaksanakan ibadah salat. Umur 7 tahun. Bukan cuma menyuruh, wa yu'allimuhuma, akan tetapi mengajarkan hukum-hukumnya, tata cara salatnya yang gimana, rukun-rukunnya, ya, harus diajarkan. Mon orèng seppona ta' mampu, sabâ' ka pondhuk. Nah, nèka. Mon ta' èsabâ' neng pondhuk, èngghi padâ dâteng hadir majelis-majelis kadhi ka'dinto. Karena paling ndak kan bertanya tentang bagaimana tata cara salat yang betul. Wa yadribuhuma ala tarkihima ala ba'da asyra sinin, dan memukul keduanya ala tarkiha. Mon pas ta' bhâjâng omor 10 taon, maka wajib èpokol. Nah, aduh, bahaya. Maka dari ka'dinto, di dalam kitab Sulamut Taufik ada jelas hukumnya. Wajib bagi orang tua untuk memerintahkan putra-putra kita untuk melaksanakan ibadah salat dan mengajarkan ilmu tentang salat. Maka di dalam syarat-syarat salat nèka, para rabu, para tarètan, ada salah satu syarat agar supaya salatnya itu menjadi sah, maka syaratnya harus mengetahui tata cara salat yang benar. Bukan hanya sekedar salat. Mon ghun tata cara dengan, anu, apa, salat sè pentèng bhâjâng, nèka salah. Maka harus tahu bagaimana syarat rukun-rukunnya yang sah, hal-hal yang membatalkan di dalam salat ini harus tahu. Maka dari ka'dinto, ajarkan anak-anak kita tentang kitab fikih. Maka fikih nèka, para rabu, para tarètan, adalah kitab yang paling penting yang karena berurusan dengan urusan ibadah. Mudah-mudahan kita selalu diberikan keistiqomahan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu menimba ilmu agama. Mudah-mudahan yang hadir dari sini, oh, polana kassa' pon molaèn ta' nyaman molan pon. Molaèn bagridu. Salah Muhammad. Mon kabhuru molaè kaadâ', wah, lèbât paghâr. Salah Muhammad. Ghâjâ', ghâjâ'. Mudah-mudahan kita selalu diberikan keistiqomahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan maunah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam momentum Isra wal Mi'raj, kita mendapatkan nadrah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang diniatkan oleh Bapak Budiono, hajatnya dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum, almarhum, mudah-mudahan semuanya dimaafkan dosa-dosanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama para anbiya wal mursalin, as-siddiqin, wasyuhada, wassalihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. ولما نظم الفكر من ضرر الأوصاف المحمدية عقودا. آمين. توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا. آمين. ويكتب عملي